ngasi hiyangagi kunni panba tangma pantha tarama to lisingani kun gamanga ing numajing numit asigi oiba rasiful miyam da pijari mes rasigi phal ye nabana mangjaba wanom thonom kana da sel thabak panba numini afaba mingchati phangba ningba mapa sabadi legani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leihigo bris rasig phal nungai ba khangloi ngakpini nungai pham khangloi thajaba marup nathak thongui paktak hitok taba phagani hanthaba loina ba puning changdabadi hena mangani leisa pakhangi oina sa chawru khinu thoni polam leihigo mithun rasigi phal nachana nai miyamgi mateng phangba oijaba tanbada khuchau thaba yaba laibak phaba numini ngakalabadi kainagani leisa pakhangi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba karkara sigi phal punging phathagadaba numini chinkan ganu arang arak siksilu akanaring singanu maru mapang loina bano yamna saphagani leisa pakhangi oina matam yaithokpa phai thoni polam leisini angangba singara sigi phal ningbaduma kanamatagi wata dana pangba mai pakani sel thungi lamda kanagani wakhal thokani yenaba miwalo budi mangani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam leihigo kanyara sigi phal sading henba nolukpa haitabana naran mangan jagani ingthau miyamna tengbang ningba palambalan phangba yabadi lei angambana sali leisa pakhangi oina mari phagatkani thoni polam leisini angangba tulara sigi phal kok saba nakanthina naran manganjaba mi paiba pokpa yaba lei ayamba thabakta anirak khanthau nolukpana pambai oyo leisa pakhangi oina yaka yengna chatlu thoni polam leisini angangba brisikra sigi phal khoirangbana nungai pham khangloi yenabana mangjaba hengani thi humba kallu loksing chawbagi poktak lau asawba uthukan leisa pakhangi oina laibak leiroi thongni polam lei asangba kismis danura sigi phal wakhal thokpa misang hengatpa sel thumtan sinba ngamba arapaga mateng launaba yaba numini haksang nungai badi wali leisa pakhangi oina mari phagakani thongni polam lei napu kismis makara sigi phal laibak thoina phaba imung manung wa tanabana hena chakhutkadaba numini isang thona amadi masu tana afaba thabak pangba ngamgani leisa pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angangba kumbara sigi phal nangnabagi mateng loba yagani thabak thoram sindokpa haigani wa ngang sakpada mina thagat pigani yengnabana di nachana naida tathi leisa pakhangi oina ningba mapa saroi thoni polam lei angoba sangom aroi boina minara sifal loksing chawgani afaba wakhan na mangoi narabadi maithibal leroi pangam daba thabak pangbagi chokthokchai maruma pangna di waroi leisa pakhangi oina landabana saphagani thoni polam lei asangba kismis matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punamakpu khurumjari